Тӗнче шайӗнче палӑрнӑ спортсменсем Раҫҫейри виҫҫӗмӗш ҫуллахи спартакиадӑра тупӑшаҫҫӗ. Вӑл спортӑн 43 тӗсӗпе иртет. Йывӑр атлетикӑпа тупӑшакансем Ҫӗнӗ Шупашкарти Олимп резервӗсен виҫҫӗмӗш спорт шкулӗн ҫӗнӗ манежӗнче пуҫтарӑнчӗҫ. Пирӗн республикӑра йывӑр атлетика 60 ҫул каялла аталанма тытӑннӑ. Сӑмах май, 2009, 2012 ҫулсенчи Олимп тапхӑрӗнче Раҫҫей спорт министерстви Чӑваш Енри спортӑн чи пӗлтерӗшлӗ тӗсӗсен йышне йывӑр атлетикӑна кӗртнӗ. Чӑваш атлечӗсем ҫулсерен Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ командине кӗнипе чикӗ леш енчи ӑмӑртусенче ҫӗршывӑн чысне ӑнӑҫлӑ хӳтӗленипе ҫыхӑннӑ ку. Йывӑр атлетикӑна юратакансен ӑмӑртӑвне Чӑваш Республикинче ирттерни те ӑнсӑртран мар. Чӑваш Ене Раҫҫейри 27 регионтан чылай спортсменсем килсе ҫитнӗ. Ҫак эрне вӗҫӗнче Ҫӗнӗ Шупашкарти спорт шкулӗнче ҫӗнтерӳҫӗсен ячӗсене вунпиллӗке яхӑн виҫе категорийӗнче палӑртӗҫ. Ҫак тупӑшура Чӑваш Ен чысне Павел Портнов хӳтӗлет. Ӑмӑрту пуҫламӑшӗнче вӑл лайӑх кӑтартупа савӑнтарнӑ. Ҫавӑнпа та финала хутшӑнма тивӗҫ пулнӑ та ӗнтӗ. 77 килограмлисен хушшинче каччӑ ыран вӑй виҫӗ. Чӑваш хӗрӗ Александра Козлова спортсменка вара спартакиадӑна хутшӑнмӗ. Халӗ вӑл Корейӑра ҫамрӑксен хушшинче иртекен Олимп вӑййисене хутшӑнма хатӗрленет.